sanek lai. Lauak tangah biduak tu lah banyak. Mungko ado isi doh. Pinggang. Mungko lah, pinggang tadi, Bang. Pinggang tu nyo tak, eh. Pecah talua aja. Anak besar deh. Isi. Sorang ya, weh, sorang ya. Isi nak berapa? Dia pernah bilang tiga sorang. Balik. Lebih. Lebih, Bang. Barekean mana? Untuak sisiak dah. Habis siap hari? Lah. Oh, ya, sih. Naik mangkang tu, naik bawah. Alhamdulillah. Atap dah buat tu, Bang. Dua cici ya, bisa tu. Dua, dua, dua. Sudah, sudah. Mungkin orang, mungkin dia, ya, ya. Mungkin. Di tangah lauik ko dapek video tu. Ko ndak yo lah. Ndak lah, duo pecak. Lah duo pecak. Cubo buat video. Ndak lah duo pecak, sama lah 22. Ko ado 20. Iyo, Mang. Pamalen. Assalamualaikum. 45 tu.